Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you feel high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Si Yen, hi! Saan nga punta si Yen? Saan nga punta si Yen? Camping. Si hi muna. Hi guys! Go to the mirror. See the mirror. Say hi. Huh? Oy, good ko man mo mirror, Papa. My so pretty. Alis na siguro rin sila, no? Ay, sorry. Or doon sa may gitna ay. Dito na lang ba? Ay, pangit doon sa may katabi niyo. Ay, sa gitna no? Sige, pwede. Doon na, yun o. Oo, taas doon tayo. Tupang sa ano. Oo, doon na tayo pasubon. Ganda sa ano dyan sa may puno. Kasi pag mag-init, bus pa. Bango? Yes. Lapit mo dito. Salita ka na lang. Mag-install tayo ng DIY canopy guys. Mommy, don't do camping. Yes po. Yeah. But happy. Hello. Are we here? Yeah? What Papa doing, Mama? Buti na una tayo dito, no? Gabi yung nasa tuktok ko. Yun o, yung tuktok na yun. May ikon. Galing. Sana ano na lang to. Kin fast forward. May times 2. Time lapse ko. Grabe yung ano nito, kain sa memory.
Araw-araw sipag lang. Sipag lang. Thank you, Lord. Opo, andyan na madam. Wait lang. Madam tao. Ako ito madam ay. Wait lang po. May music pa to yun. Peace sign. Record din yan. How about Grandma? How about when? Ano sleeper? Strong foot. It's wrong foot. Okay. Si Yen Yen. No. Yun o yan. Say hi. Hi. Wrong foot man, wrong foot. Wala, punta tayo dun yun. Kape tayo guys. Kape. Guys, yung tubig mukhang kape.